So hello everyone, we'll start today the definition of accounting and the basic process of an accounting. So first one, we have discussed this in the previous ones. Now we'll move on further to this definition of accounting. So what is basically an accounting is? Accounting basically has three major activities. Identification of the transactions which are financial in nature. Second, then recording them in the book called journal. And then communicating it to the users, external and internal users. Now, you need to understand the meaning of this particular words in detail. So, American Institute of Certified Public Accountants has defined accounting as an art of recording, classifying, summarizing in a significant manner, and in terms of money, transactions, and events which are in part of at least financial character, and interpreting the results thereof. What basically it is telling you that it is recording something which is financial nature. Then we classify into different accounts like in the form of ledgers, and then we summarize it in the form of financial reports, and then we do the communication to the internal and external users. Now, this particular process takes a little time to understand. So let's move on further with the explanation. And move on further with the explanation. Okay. So next is the process of accounting. Now see this identification of the इकोनॉमिक इवेंट्स, मतलब जो भी इवेंट्स आपके जो भी ट्रांजेक्शन्स आपके बिजनेस के अंदर हैं, वो सारी ट्रांजेक्शन्स आपकी फाइनेंशियल नेचर की होनी चाहिए. देन मेजरमेंट इज योर मेजरिंग इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स or measures in form of rupees or dollars, whatever you're writing as your currency, you can write it. Then recording is basically we cannot remember so many transactions at one go, so we need to actually how much how expert the person is, but he cannot remember the daily transactions which are happening in the business from day-to-day basis. So that is why we have to record in a book called journal. Then we will understand this all meaning in the further slides. Then we classify them in different form of accounts. All the transactions of similar nature are recorded in one account. For example, all the purchase transactions in purchase account, all the sales transaction in sales account, all the you know all the furniture transactions in the furniture account, all the income tax expenses in the income tax account. So we make separate accounts for each of them and classify them into separate accounts so that we can prepare the reports out of it. What reports? We can prepare trial balance, we can prepare balance sheet, you can prepare profit and loss account, and they all need the further explanation. So we're moving on further only. And last is communication or interpretation by users. Users means both internal as well as external users. Internal users are the users who are using the financial information or the financial reports to analyze their profit or earning position of the business, to analyze their financial position of the business, to know how much profit the company is making, to know how long it can survive, what is sustainability expect of this particular business, right? What products to be shut down and what products to be continue to be manufactured. So basically, telling is internal users like managers, owners, and employees are interested in knowing about the financial position of the business so that they can have good salaries. Employees have good salaries. Then managers, they can actually manage profit. Okay, and then owners for knowing whether the business is sustainable or not in future. Similarly, external users basically are those users who are outside the organization. Like for example, suppliers, creditors, lenders, financial institutions, government. Okay, so these all are the external users. Recording. So recording means basically the journal is derived from the Latin word journ, means a day. So whatever the transactions are happening in a business on a day-to-day basis, they will be recorded in a sequential or chronological order, means with the exact time and date. And the process of recording a transaction in the journal is called journalizing. Now see, there are always two parts of a transaction, debit side and credit side. So if debits, all the debits must be equal to the credits. What we have written in the debit side must equal to the credit side. Okay, so journal will take a little time to understand because it will take some little time to understand, but you can just easily understand that it is a book where you're recording all the transactions, purchase transaction, sales transaction, then furniture transaction, income tax department condition, rent transaction, whatever is happening, you're writing in the books of accounts, but you're writing only the financial, the transactions of financial character, financial nature, or monetary nature, economic nature, right? So next is first step is identification. Identification means we are determining what transactions to record. See, there are many transactions that happen in a business. For example, we hired some important personnel and hired some important expertise in the company. Now that will not be recorded in the books of accounts because this has no financial value. Like for example, value of human resources. Human resources are very important resources, but we record only the financial resources.
राइट, वी कैन ओनली रिकॉर्ड द फाइनेंशियल सोर्सेज, लाइक जहाँ जहाँ से पैसा हमको आ रहा है वहां से हम उसको लेते हैं। ह्यूमन रिसोर्सेज मतलब कितने आपकी वैल्यू ऑफ एम्प्लॉइज की क्या वैल्यू है आपकी, वी कैन नॉट मेजर इट इन टर्म्स ऑफ मनी। कोई भी मैनेजर पॉलिसी अगर चेंज होती है, सपोज पहले आप डेप्रिसिएशन का मेथड यूज कर रहे थे, और पहले था रिड्यूसिंग डाउन बैलेंस मेथड, और फिर बाद में आपने यूज कर लिया स्ट्रेट लाइन मेथड, तो ये एक पॉलिसी चेंज हो गया। ठीक है, तो कोई भी पॉलिसी चेंज करते हो, कुछ भी इन्वेंट्री मेथड में चेंजेस लाते हो, किसी भी चीज में चेंजेस लाते हो जो कि एक्चुअली इसका फाइनेंशियल इंपैक्ट नहीं है, उसको हम कहते हैं नॉन फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन। एंड जिसका इंपैक्ट होता है फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन, फॉर एग्जांपल परचेज ऑफ गुड्स, sale of goods worth rupees 10,000, sale of purchase of goods rupees 10,000, then paying salaries to employees, and then paying the income tax department, right? So these all are the examples of the financial transaction. So it involves observing activities and selecting those events that are of the concern of the financial character related to the organization, right? So we are identifying what transactions to record. So the transactions which are not recorded in terms of money, which are not measured in terms of money, they won't be recorded in the books of accounts. First, you pick up the transactions, whatever transactions are happening, you to pick them up. So this is identification. Identification, then comes measurement. Now measurement means now you're quantifying the estimates. So suppose if the sales worth rupees 10,000 are done in the company, you will write 10,000 rupees. Okay. Or business terms, suppose 10,000 point rupees 10,000 point 30 paisa. So 10,000 you can write. Right? You can write an estimate. So you can know the quantification is how much amount to be entered in the books of accounts of business transactions into financial terms by using monetary unit. Either you can use rupees or paisa or whatever is a measuring unit. You write in that form. Then if the event is not qualified in monetary terms, it is not used for measuring or even recording in the financial accounts. राइट, सो इकोनॉमिक इवेंट बेसिकली दो तरह के इवेंट होते हैं इसमें, इंटरनल इवेंट और एक्सटर्नल इवेंट। इंटरनल इवेंट, सपोज आपने अपने जो ये सर्विसेज आपने अपने कस्टमर्स को दी हैं, ठीक है, आपने अपने ये सर्विसेज दी हैं कस्टमर्स को, ठीक है, फिर आपने परचेज किया मटेरियल सप्लायर से, तो ये सब आपकी क्या है, एक्सटर्नल इवेंट्स हैं। ठीक है, और इंटरनल इवेंट्स कौन से, जैसे आपने रॉ मटेरियल स्टोर डिपार्टमेंट मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट को रॉ मटेरियल वो किए दिए। ठीक है, सी स्टोर डिपार्टमेंट वाले जो एम्प्लॉयज थे उन्होंने क्या करा, अपने जो रॉ मटेरियल थे मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट को दिए, मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट ने फिर प्रोसेसिंग डिपार्टमेंट को दिए, मतलब सेल्स को दिए, बनने के बाद सेल्स को दिए। तो ये जो ट्रांजेक्शन हो रही है, दिस इज योर इंटरनल ट्रांजेक्शन, और इसको हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे बिकॉज इट कैन नॉट बी मेजर्ड इन टर्म्स ऑफ मनी। ठीक है, अगर ये मनी मेजर हो सकती है देन यू राइट डाउन, अदरवाइज इफ नॉट, सपोज किसी ने रॉ मटेरियल ह्यूमन एम्प्लॉइज ट्रांसफर किया, अपने एम्प्लॉइज आपने दूसरे डिपार्टमेंट में भेज दिए, तो वो रिकॉर्ड नहीं होगा बिकॉज वो फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन नहीं है। ठीक है, okay, so what this tells about the journal? Journal is basically the book is written in this way. First is debit side and then नीचे जो आपका टू आता है ये आपका क्रेडिट प्रेजेंट करता है क्रेडिट साइड को, so debit और क्रेडिट। ठीक है, so both amounts on the same side they should be equal, like 6,000 6,000, 2,000 2,000, so this should be equal on both the sides. And one thing more, debit is equal to credit. So basically every transaction is a two fold entry. इसकी दो, हर ट्रांजेक्शन की दो एंट्री बनेगी, जैसे कि एक तो कैश अकाउंट टू सेल्स अकाउंट, कैश अकाउंट टू कुमार राजा अकाउंट, सो यू आर राइटिंग एवरीथिंग एंड अफेक्टिंग टू साइड्स ऑफ द सेम अकाउंट। ठीक है, so ledger basically is a principal book of accounts in which the transactions similar nature are recorded in the classified form. What does it mean? Ledger is a book with all the accounts relating to the business enterprise are kept. Means you are preparing separate accounts of each transactions which are of similar nature. For furniture account, सारी furniture transactions furniture account में चली जाएंगी, सारी जो आपकी उसकी transactions हैं income tax में चली जाएंगी, rent transactions rent account में चली जाएंगी। तो ऐसे आप accounts बनाते हैं, date particulars amount, इस तरीके से आप account बनाते हैं और इसको हम प्रेजेंट करते हैं जैसे लेजर। तो हर अकाउंट का अलग अलग होता है और हर अकाउंट में देखो लास्ट में एक बैलेंस बच जाता है, वो आप यूज करते हैं जब आप एक्चुअली प्रिपेयर करते हैं अपने ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करते हैं, बैलेंस शीट प्रिपेयर करते हैं, तो फिर ये वाला अमाउंट आप यूज करते हैं। ठीक है, थर्ड इज फाइनेंशियल रिपोर्ट, so preparing or summarizing the reports in the form of financial reports. If different reports are there are different reports prepared that tell you about the profit and loss situation of the business, tell you about the financial position of the business, the liquidity of the business, and how better the business is performing and how the business has performed over the period of years. So like for example, the balance sheet of 2017, assets on this side, liability on this side, and assets, you can see how many assets are there. There are so many assets and there are so many liabilities. So this is telling you about total liabilities, the amount which the business has to pay to the
outsiders. Okay, that is your liabilities, and assets, whatever the business owns is assets, whatever the business owes to others, that is your liabilities. And whatever the business owns, OWNS, okay, then it is your asset. Next is profit and loss account. You can see over here, gross profit is showing you this much and net profit is showing you this much. So that means the company is earning good profits. So these all are the statements you're telling you about the position of the business. Communication means economic events are identified, measured and recorded in the order that the permanent information, pertinent मतलब जो बाहरी अच्छी information है, important information है, वो communicate की जा सकती है to management and other internal and external users. Basically हम report बनाने का फायदा क्या होता है, जो business होता है, जो owner होता है, उसके लिए क्यों important है company की financial position पता करना? Because he can plan and control the business accordingly. He can know the financial position of the business, the financial performance of the business, and he can actually make decisions. Like suppose करो कोई product है जो बार बार losses में जा रहा है, ठीक है, तो अब वो कैसे, अगर वो लॉस में जा रहा है तो आप उसे बंद कर सकते हैं, राइट? यू कैन एक्चुअली टेक डिसीजंस ऑन द बेसिस ऑफ द डिसकंटिन्यूएशन और द कंटिन्यूएशन ऑफ एनी प्रोडक्ट और नॉट. बेसिकली यू कैन टेक डिसीजंस रिगार्डिंग द प्लानिंग, द ऑर्गेनाइजिंग, कंट्रोलिंग द बिजनेस एक्टिविटीज. सो दैट इज व्हाई यू मस्ट नो अबाउट इट. ओके, नेक्स्ट इज इंटरनल यूजर्स एंड एक्सटर्नल यूजर्स. इंटरनल कौन से थे? ओनर्स, जो भी बताया मैंने आपको, ठीक है. एम्प्लॉइज, दे बिकॉज दे वांट टू हैव प्रॉफिटेबल सैलरी, स्टेबल सैलरीज, दे वांट देयर जॉब टू बी सिक्योर्ड, they want their job to be secured. And measure management for analyzing what is, how the company is performing and how the company is actually doing. the एक्सटर्नल यूजर्स के लिए क्या चाहिए होता है? लेंडर्स. फॉर एग्जांपल जिसने आपको लोन दिया है वो सबसे पहले क्या चीज में इंटरेस्ट लेगा कि दैट मींस द पर्सन शुड बी एबल, बिजनेस शुड बी एबल टू पे द लोन और द इंटरेस्ट ऑन टाइम, ठीक है ना. सेकंड, क्रेडिटर्स, जो आपको सप्लाई करते हैं गुड्स ऑन क्रेडिट, जो भी बिजनेस को क्रेडिट पे गुड्स देते हैं उनको क्रेडिटर्स बोला जाता है. जो क्रेडिटर्स जो होते हैं हम देखेंगे, ओके, क्रेडिटर्स हम देखेंगे कि whether they will check out whether the business will be able to pay the amount in time. Okay, कस्टमर्स, उनको हमेशा ये चाहिए होगा कि आप हमेशा अपने प्रोडक्ट को सप्लाई करते रहें टू कस्टमर्स एट रीजनेबल प्राइस एंड गुड क्वालिटी. तो वो चेक करेंगे द बिजनेस इज इन कंटिन्यूएशन और नॉट, बिजनेस एग्जिस्ट और नॉट. बिजनेस एग्जिस्ट होएगा तभी तो आपको कस्टमर्स को दे पाएगा अपने गुड्स. गवर्नमेंट इनकम टैक्स के लिए, ठीक है, लोकल पब्लिक की कोई भी हैजार्डियस एक्टिविटीज आपकी बिजनेस के थ्रू नहीं हो रही हो, कोई भी ऐसी नॉन इन्वायरमेंटल फ्रेंडली चीजें नहीं होनी चाहिए आपके बिजनेस में, अदरवाइज कम्युनिटी के लिए और सोसाइटी के लिए फिर आपका बिजनेस सर्वाइवल डिफिकल्ट हो जाएगा. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उनको ये लगना चाहिए कि आपका जो बिजनेस है इको फ्रेंडली प्रोडक्ट यूज करने चाहिए आपको. और दूसरा, आपको अब ये ध्यान रखना चाहिए कि whether the whether there should be safe working conditions for the employees. वो तो employees का हो गया, but public में ये it should be safe for the society as well. Like pollution नहीं होना चाहिए, air pollution, noise pollution, or any kind of hazardous activities which are taking place and destroying and ruining the community or society. Okay, thank you.